Хӕст Уӕлахизы боны агъоммӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгты фенӕн уыдзӕн бӕрӕгбоны кинотрамвай «Победа», зӕгъгӕ. Ӕддӕрдыгӕй вагон ахуырст у Уӕлахизы тематикӕимӕ. Уӕдӕ мидӕгӕй та фенӕн уыдзӕн алкӕмӕн дӕр зонгӕ ӕмӕ уарзон хӕстон кинонывтӕ. Цӕрджытӕ ӕмӕ уазджыты ӕрвылбон ласдзысты лӕвар цыппӕрӕмӕй цыппӕрдӕсӕм маймӕ. Йӕ фыццаг бӕлццӕттӕ абон систы хӕсты ветерантӕ, фӕсчъылдымы архайджытӕ ӕмӕ хӕсты рӕстӕг ӕрхъулайы чи уыд, уыдон. Цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ сӕмбӕлдысты Уӕлахизы вагоныл, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ацы зарджыты зӕлтӕ Уӕлахизы трамвайы бынтон ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕрын кӕнынц. Ам алцыдӕр дзурӕг у хӕсты фӕстӕ бӕстӕ куыд цард, ууыл. Хъӕдӕй конд рудзгуытӕ, бандӕттӕ. Нӕ бабатӕ ӕмӕ сӕ нӕ дадатӕ ахӕмтӕй хъуыды кӕнынц. Балцы райдиан вагон бӕлццӕттӕй айдзаг ис. Се хсӕн хӕсты ветерантӕ, фӕсчъылдым архайджытӕ, хӕсты рӕстӕг ӕрхъулайы чи уыд, уыдон. Спасибо организаторам, вот, которые нас радуют вот этим трамваем Победы. Это радость. Радость, которая пришла к нам после 1945 года. Мы очень рады. Рад я всем организаторам, которые вот организуют вот такие мероприятия. Мы встречаемся, вот однополчане встречаются. И вот это трамвай объединяет и детей. Балцы рӕстӕг зарӕджы зӕлтӕ иу уысммӕ дӕр не нцадысты, ветерантӕн зарыдысты артисттӕ. Раст цыма Уӕлахизы боны алы циндзинады стъӕлфӕн дӕр семӕ иумӕ ӕвзарынц, афтӕ. Ам Левитаны хъӕлӕсы фӕрцы раст цыма уӕды рӕстӕджы ӕвдисӕн свӕййы адӕймаг, афтӕ фӕкӕсы. Уый та къухы бафтыд цӕцӕйнаг Айнди Исаевы фӕрцы. Йӕ хъӕлӕс у Левитаны хъӕлӕсмӕ хӕстӕг, уый ацы вагоны фыццаг хатт ис. Я сегодня первый раз видел действительно вот такой трамвай. Мне очень понравилось. Это действительно, это нужно. Это нужно, это правильно, это достойно. Именно мы должны вот так наших ветеранов в День Победы возить, встречать и сделать целыми днями им внимание. Потому что они этого заслужили. Трамвай арӕх не рлӕууы, куы рлӕууы, уӕд та цыбыр рӕстӕгмӕ. Йӕ маршрутыл ын сӕрмагондӕй ацы бонмӕ бакуыстой. Уӕлахизы трамвай ацы бонты ссис ӕцӕг бынативгӕ музей. Чидӕриддӕр ӕм бакъахдзӕф кӕны, уый уайтагъд бахауы Уӕлахизы зарӕг куы азӕлыд, уӕды рӕстӕгмӕ. Вагоны цы программӕ рахастой адӕмы размӕ, уый мадзал аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ фӕсивӕды хъомыладыл хорзырдӕм сахаддзӕн. Очень важно проводить мероприятия для нашей молодежи, чтобы они не путали тему Великой Отечественной войны с другими какими-то темами, чтобы они понимали, что такое на самом деле был фашизм, потому что свидетели, они рассказывают все так, как должно быть. Вагоны Уӕлахизы фӕндӕгтыл абалц кӕнӕн уыдзӕн цыппӕрдӕсӕм майы онг. Ацы бӕрӕгбоны фӕдыл цы ӕгъдау ныффидар, уымӕ гӕсгӕ-иу бӕлццӕттӕн ӕвдисдзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты кинонывтӕ. Йӕ балц та трамвай райдайы Уӕлахизы фӕзӕй. Балцы ӕмгъуыд сахат ӕмӕ ӕрдӕг. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.